Halo guys, kembali lagi di Movie Drone Race Production. Iya. Kali ini saya di rumah makan nasi apa? Nasi Siapa yuk? nasi pedas Mamake. Cut. Iya tuh. Halo guys, kembali lagi dengan saya Putra di Movie Drone Race Production. Kali ini saya ada di rumah makan nasi pedas Madame. Setelah 3 kali take baru benar. Kalau saya sudah melihat makanan yang pedas-pedas di depan saya nih, saya tuh Pedas-pedas fokusnya ini. berkurang. Mantap coy. Ini anu pedasnya setara cabai berapa mas? Kurang lebih sekitar 40. 40 cabai. Woi, 40 cabai bro. Mantap. Yang ini namanya apa mas Putra? Mana? Ini Oh, siksa kubur, nasi goreng siksa kubur. nasi goreng siksa kubur. Ya. Gila. Apa filosofinya mas? Ya biar kita itu Ya. ingat kematian lah. Ingat Biar mati. berbuat baik lah. Jadi saat kita makan kita ingat Kalau siksa mati. kubur itu ada mas. Siksa kubur itu ada. Oh, oke. Keren loh ini masnya gini, tapi backgroundnya peri-peri. Nah ini Paradayang, Mas. Oh Paradayang. Ini Siap. pelanggan Pelanggan setia. Yang ini apa namanya Mas Putra? Nasi sakral. Nasi sakral ati ampela. Woi, pinter. Ayo. Sekarang yang ini Mas Putra? Nasi kepal, Nasi kepal. telur. Oh. Iya kan? Iya, oke. Ini kira-kira Mas Putra mau makan yang mana dulu ini? Mana ya? Coba yang ini Yang ini dulu. dulu, oke. Ini salah satu menu yang paling favorit di Ya, sini paling ya. laris. Katanya Paling paling laris di laris. sini ya. Jadi dia itu nasi kepal sebutannya di sini. Nah, dia campurannya ada apa aja Mas Putra? Ada Maksudnya? agak ini daging ayam. Terus ada terinya juga. Ada teri, ada kacang-kacangnya kayaknya Ya, ya. ada kacangnya juga. Wih. Pokoknya cocok lah. Menarik ya, coba sedikit dulu Mas. Oke, sedikit. Gimana? Rasanya enak nggak Mas Putra? Enak nggak Mas Putra? Nah, Enak nggak? enak banget. Oh, nih saya sebagai kameramen juga nyoba. Iya. Kameramennya juga lapar. Ini BTW Tulisannya Putri. sekarang agak lapar memang. Enak ini. Jadi rasanya Enak banget nih. bukan sembarang nasi goreng nih Mas ya. Ya. Enak ya. Di Jogja baru ada ini loh. Kira-kira nih Mas Putra makan 3 ini kuat nggak? Kuat. Kuat, oke. Kita habisin langsung, nggak usah pakai lama, sikat saja. Wih, mantap ini. Ini baru namanya makan enak. Gimana Mas Putra? Puas ya? Puas banget. Puas banget ya. Jadi nasi gorengnya nggak sembarang nasi goreng ya, enak ya dia. Betul sekali. Wow, ini laris banget. Sampai ada GoFood, Grab, wah, GrabFood. Ini tuh hampir tiap menit ada yang datang loh. Semut. Keren ya kan? Karena warung ini bukanya 24 jam lebih 1 jam, jadi 25 jam. Wih, keren ya. Ya.
Jadi warungnya ini buka 24 jam. Ya. Jadi kalau orang anak-anak Jogja ada yang lapar, kaliren malam-malam gitu ya toh, bisa pesen GoFood, GrabFood ya toh, Atau diantar pasti. Atau langsung ke lokasinya. ya, Betul ya. yang malas masak sendiri, yang apa bingung mau makan apa tengah malam, Iya. Bisa langsung. saja ke sini. Enak ya Mas Bud? Enak banget. Enak ya. Hmm? Wih, senang dia kayaknya. Oh. Mantap. Lanjut Mas Putra, lanjut Mas Putra. Oke, sudah habis di porsi yang pertama. Masih ada yang kedua dan ketiga. Wih, ini minumnya air putihnya Mas. Nah, minumnya air putih di jok di situ. Kenapa air putih? Air putih itu menyehatkan loh. Jadi Ya bisa menyehatkan juga irit Mas. selain menyehatkan juga irit ya. Wih, mantap. Nah, Sengaja Mas kita kasih kecil biar ngelatih kesabaran. oh. Ternyata ada manfaatnya juga ini. Jadi ini airnya keluarnya pelan-pelan di sini. Jadi lubangnya dikecilin biar keluarnya lama, biar orangnya itu sabar gitu katanya. Biar rezekinya mengalir terus. Oh, oke, boleh. Masuk, Bro. Iya. Wih, selanjutnya ini mau yang mana, Bro? Ini atau ini? Yang ampela dulu aja deh. Oke. Kayak enak banget ini. Wih. Lanjut sekarang kita di menu selanjutnya yaitu Nasi sakral. Sakral. Jadi nasi sakral ati ampela. Ini juga favorit Favorit banget di sini. Favorit ya, Bro Ini ya. ada Ada apanya itu? oseng tempe sama kacang, Oseng tempe sama kacang, sambal terong, sambal terong, Ya. nikmat banget. terus oseng-oseng kikil. Oseng kikil, komplit banget. Aduh. Oh, yang mana Bro? Ambil, diambil. Ada sambal gorengnya. Sambal gorengnya, Terus yang jelas menu utamanya ampela. ampelanya. Wih, cocok. Wih, oke. Coba sambilnya langsung dimakan Mas Putra. Oh, iya, Terus iya. enggak? Coba. Ini nomor body. Wih, ya, mantap. Sikat. Wih. Mantap. Gimana Mas Putra? Sambelnya gimana? Sambelnya? Mana nih? Sambelnya enak? Nah, Enak ya. Jadi Mas Putra puas banget ini makan di sini. Katanya sambelnya enak, cocok. Nah, More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder. ngicip nih. Saya mau ngicip terongnya. Pakai nasi jelas. Terong, nasi. Oh. kasihan guys kalau kameramannya nggak makan, Mm-mm. takut kurus. Mm-mm. Terongnya enak Bro. Jadi terongnya tuh dimasaknya dia sampai agak empuk. Jadi kalau dimakan serasa kayak makan sambal terong enak. Bener banget. Enak ya, betul ya. Recommended banget ini. Cokot anti ampelanya dong Bro, dicokot. Oke. Nah, coba, ayo, sep nyam. Weh, piye Bro? Anti ampelanya gimana? Ati ampela? Enak banget, bumbunya ngeresep banget. Bumbunya resep ya? Ya. Wih, sampai dalam loh bumbunya Bro. Enak, jadi diingetke lagi. Ini apa Mas Putra? Jadi warungnya gimana? Warungnya ada di Jogja, tepatnya di Jalan Pramuka. Dia bukanya? Bukanya 24 jam lebih 1 jam. Oke, jadi kamu kalau lapar, pengen habis nonton ini, pingin langsung bisa Datang ke sini. pesen atau datang ya, pesen di GoFood atau GrabFood atau langsung datang ke lokasi. Mantap. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's waiting diamonds, we'll return someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run
disiksa lagi gitu loh. Weh, mantap. Sudah mau habis loh kan? Iya toh? Biasanya di sini paling banyak makan berapa porsi, Mas? Paling banyak 2. 2 porsi ya? Baru Baru 2. Oh, ini dia 3 porsi. Jadi kamu keren, Bro. Kamu keren. BTW gimana? Apa itu? Lanjut. Gas lagi Mas Putra? Mas Putra gas lagi. Kenapa? Wajahnya kok gitu kenapa? Enak. Enak. Cuma bisa bilang enak sampai ya. Wih. Mantap banget. Habis. Porsi kedua habis. Wih. Lanjut Mas Putra. Nggak usah pakai bernafas. Nah. Yang ini ada kikilnya, ada terongnya juga, ada sayur buncis namanya ya. Wah, cocok banget ini. Nikmat. Nah ini. Kapan gue kurus ini? Tuh. Kurus tuh gak ada hubungannya sama makan. Oke. Gitu loh. Nanti tinggal dibelah-belah aja tuh dagingnya. Ini tadi namanya nasi goreng siksa kubur. Nah, ini yang favorit ini. Cabenya setara dengan Cabai 40. 40. Bayangkan 40 ini. Oke, yuk. Sikatnya coba. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Lu tadi kok belum berdoa Mas mau makan? Tadi kok belum berdoa Mas Putra? Oh. Setannya sudah banyak. Oh, gitu. Terlalu banyak setan di sini ya. Ya. Wah, mantap tenang. Wih. Gimana Mas Putra? Nikmat. Mulai kenyang, guys. Mulai kenyang. Ini belum apa-apanya dibanding Tan Boykun loh. Oke. Kamu kan katanya ngefans banget sama Tan Boykun. Kamu kepengen suatu saat bisa makan bareng dia, mukbang bareng dia nggak? Ya. Oke. Gimana Mas Putra? Ini enak juga. Bedanya ini sama yang tadi nasi goreng kepalnya, nasi kepalnya. Apa bedanya Mas Putra? Oh, kalau di nasi kepal tadi ada kacang, Teri. teri sama daging ayam. Kalau di sini ini nasi goreng banyak cabenya, tapi ada lauknya nih. Ada lauknya. Ada sambal terongnya juga. Ada kikilnya juga, oseng-oseng kikil. Sama oseng-oseng buncisnya. Lucu ya, jadi Ya. nasi goreng tapi ada terongnya, ada kikil, ada buncisnya. Ya, ada sayurannya. Enak ya Mas Putra ya? Enak banget. Enak ya? Yuk, nggak usah pakai lama Mas Putra makannya. Weh. We are linked together, forging fire forever. We are linked together. Gimana Mas Putra? Mantap nggak? Mantap ya? Nah.
3 porsi dengan menunya dia. Mas-mas ini sudah habis ya Mas ya. Wih, mantap. 3 porsi langsung guys. Mantap ya. Luar biasa. Intinya, dadah Masnya. Wih. Masnya malu-malu ya. Jadi intinya gimana? Intinya Untuk rasa, ya nomor 1 enak banget. enak. Karena di Jogja baru kali ini saya menemukan nasi goreng yang seperti ini. Ada kombinasinya. Oke, baru ketemu ya. Ya. Soalnya biasanya gue mau mie tek-tek wae, Bro. Mie dodok aja. dodok. Nah, keseringan makan mie dodok jadi tambah pelupa saya tuh. Oh, gitu. Nah, kalau di sini itu kombinasinya banyak. Menunya juga banyak banget. Pokoknya teman-teman masih tidak rugi lah datang ke sini. Oke, jadi apa ya? Untuk warung 24 jam ini recommended banget ya. Ya, silakan yang mau mencoba langsung datang aja ke sini di Jalan Pramuka, tepatnya di XT Square Jalan ke Selatan ya. Oke. Mau arah ke Terminal Giwangan. Nasi pedas madame. Weh, cocok. Terus apa namanya, Mas? Di closing aja, Mas. Oh ya. Jangan lupa apa? Jangan lupa like dan subscribe ya. Oh, subscribe, Bro. Subscribe, bukan subscribe ya, subscribe. Nah, saya ulangi lagi ya. Jangan lupa like dan subscribe ya. Subscribe, Bro, subscribe. Subscribe, dia subscribe. Ini episode saya yang keempat. Oke. Ya. Dan tunggu sampai episode ke-20. Oke. Dan di episode ke-20 saya akan bagi-bagi giveaway yang besar-besaran banget. Wih. Khusus ya. Buat? Khusus para like dan para subscribe Oke. di channel saya. Oke, jadi wajib subscribe ya. Ya, jadi kalau mau menikmati gift dari saya, yes. Woi. Kayak menikmati nasi goreng ini, ya. Harus subscribe sama like Oke, gitu. di channel saya. Dan sampai jumpa dan jangan lupa mampir ke sini ya, guys. Oke. Sampai jumpa di episode saya yang selanjutnya. Sampai jumpa lagi. Wah, ini mulutnya kepedesan nih ngomong salah-salah. Oke. Oke, Dadah. mantap. Dadah. Woi.